Pagi-pagi di kampung orang, lu tahu lagi ada acara. Oh, di sini lagi ada acara, Bang. Buta kata lu tuh lihat orang-orang. Buset mau marah. Buset, acara apa? Maksudnya apa kalau kamu di kampung gua? Hah? Apa maksudnya? Kenapa kamu di kampung gua, di kampung di kawan yang punya? Oh, jadi di kampung ada yang punya. Ada yang punya, Bang. Ini begini, Bang. Iya. Sebelumnya saya mewakili rombongan ngucapin dulu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi begini, Bang. Ya. Jalan-jalan ke pasar Jumat, pulangnya mampir ke Keramat Jati. Ya. Emang air sama rombongan datang dengan segala hormat, tolong diterima dengan senang hati. Waduh. Sembarangan aja. Ya, sembarangan. Enak aja main terima-terima aja, Bang. Yang namanya kampung apa nih, Bang? Namanya? Alang. Kampung Alang, banyak jawara, banyak ustadz itu sembarangan masuk, Bang. Bang, mangga gua ini matang tengari. Apa? Jangan gua kasih lu, maluin gua aja nanya kampung apa. Lagi udah WA lagi. Bang, mangga gua ini matang tengari, jangan diputik-putik sama dahan-dahannya. Kalau abang rombong datang kemari, ayo pengen tahu maksud dan tujuannya. Oh, lu pengen tahu maksud tujuannya? Gua pengen tahu. Emang belum dibilangin? Belum. Jadi begini, Bang. Maksud kalau kata juragan gua, ada siang, ada malam, ada bulan, tentu ada matahari. Maksudnya? Sebab kalau bukan lantaran itu perempuan yang di dalam gak bakal ini rombongan jauh-jauh datang kemari. Oh, jadi abang jauh-jauh kampung saya lantaran perawan. Lantaran perawan, Bang. Gadis desa orang kampung saya. Iya. Bang, guru murid terbang ke awan, terbang tinggi, jangan ditangkap. Abang kalau lantaran perawan, emang di kampung abang gak ada yang cakep. Buset, sembarangan. Bang, ya. Di kampung juragan gua jangan kata lagi gadis, nenek-nenek pakai legging aja cakep. Buset, pakai legging nenek. Lah, gua pengen tahu di sini ada perawan siapa namanya? Namanya? Iya. Tahu, gua nggak tahu. Tanya siapa namanya? Namanya siapa, Bang? Sabila. Namanya Posa Sabila tuh. Apa namanya? Posa Sabila. Salsa Sabila. Iya. Bapaknya siapa? Bapaknya? Iya, aku salah orang doang tuh. Bapaknya siapa namanya, Bang? Nanang Rubiansa. Oh, namanya Bapak Benana. Tukangnya siapa? Abang gua tahu. Rubiansa, anak Elcana. Rambutnya kurang ngajak gua. Bang, ini begini, Bang. Iya, Bang. Burung nuri jangan ditangkap, ntar tuh burung nuri bisa mati. Maksud? Di kampungan juragan gua bukan kagak ada yang cakep, cuma Neng Salsabila yang udah nyangkut di hati. Waduh. Udah melekat di hati, Bang, ya. Sekarang begini, Bang, ayah tahu emang melekat di hati, Bang. Kampung saya, satu kali saya katakan banyak jawara, banyak ustadznya. Kalau mau masuk kampung saya ada syaratnya, Bang. Bang, udah lumping dari Tangerang ke Dipin Mata nyari menantu, pasang kuping biar terang jernih. Ada biasanya jago-jago satu persatu. Oh, jadi syarat kampung sini kudu berkelahi. Kudu berkelahi, Bang. Kudu jatuhin jago satu persatu. Iya, Bang. Bang, kalau kata juragan gua tetap bintang di langit berawan-awan, gua hitungin beribu satu. Maksud lu? Berapa banyak lu punya jagoan bakal dihadapin satu persatu. Oh, bakal lu hadapin satu persatu. Hadapin, Bang. Sekarang begini, Bang, muka cemong main deh, Bang, ikan cepat jangan dimatiin. Ngomong emang gak, Bang, cepat kita bukti. Baru perlu bukti. Gua perlu bukti. Gua buktiin ini hari. Mana jago lu? Ayo, Bang. Oh, belum apa-apanya. Nih. Ah, ngomong itu dia. Lu udah tahu bau cebok, Tolil. Pantun kan? Iya. Ngomong. Nggak pakai mic. Gua sih ngomong, lihat muka gua lu. Bang, wait. Lah gua, Bang. Oh, lu gobang. Iya. Siapa? Kenapa berantem? Siapa? Gobang. Gobang. Iya. Bukannya tancap. Nggak tancap lu. Tancap. Gobang MC. Nah, ayo lawan dong. Apa lu? Tabang gua mau berkeras. Eh bang, ya. Makan tahu dikecapin. Lebih enak itu tahu dikecapin mah. Mantap. Gua tahu dikecapin. Ini mah daging, enak aja kecap sembarangan. Lapar sih. Iya, lapar. Pantun. Oh, pantun. Nanti tadi ngomong tahu. Eh bang, makan tahu dikecapin ya. Bihun di perapatan. Betul. Emang lu nggak tahu yang lagi lu hadapin? Siapa? 3 tahun dalam hutan. Lah, pemburu lu. Hebat. Bukan. Lantas. Eh bang, jangan lagi rupanya lu berlima. 100 orang gua nggak bakal berdiri. Lantaran jago. Nah, gua kagak bakal kabur. Lantaran sakti lu. Orang bangun diinjek, bangun diinjek. Iya, udah mungkin maling motor. Jangan lewer doli. Itu gua ajak itu waktu tak mungkin. Sekarang gua bilang gua setan. Maret lu bisa berjaya. Eh bang, tungtung alang-alang, ya. Baik alang-alangnya pada hilang. Betul. Gua kena lu kenalin nih gua orang alang. Iya. Lu mendingan pulang ntar gua cincang-cincang lu, pala lu gua taruh kurung batang. Buset, jauh amat bang. Orang alang. Bang, berapa dalam kali Palembang masih bisa gua ambil jangkarnya? Berapa dalam ilmu yang lu pegang? Kapan juga ini? Mantu nama gue hidup. Ini lumayan bego buat Cibopak naik keretan. Lu pemaling kagak duit nggak boleh ya. Lu harus wajib. Baru 15.000. Aku pengen tahu juragan gua punya apa kagak nih. Ini dari juragan kita. Kita sebab ada garisnya Bang Yonde. Ada garisnya ya. Oh iya. Oh iya. Juragan lu belum. Eh tenang, juragan gua lagi nukerin. Wah, nukerin. Nukerin duit. Enggak, ada sendal ketuker Bang. Woi Bang, juragan gua kagak main yang namanya kuning-kuningan sama yang ungu-unguan. Oh iya. Main yang ijo-ijo. Oh iya. Daun getah jarak. Udah gigi. Eh bang, lu tahu daerah Senayan? Iya. Hati-hati jalannya licin. Iya. Daripada niat lu nggak kesampean, apa salah sekarang lu batalin. Nah ini jatuh kemana nih? Ini tengah-tengah. Garis kuat. Udah aku atau pegang tong. Bisa begitu ya? Eh bang, udah nggak usah banyak bacot, nggak usah banyak cincang, buktiin sekarang siapa yang menang. Jadi, musik. Musik. Tidak apa nih tadi duit ini. Jambu itu jambu. Jambu bego. Gua jambu. Lah jambu udah berbuah rontongnya di pala dia. Uban. Ayo. Ini dari juragan gua semua. Lu apaan? Rokok mereknya Gombol Kaya. GP. Dol, apa lu tadi ngomong? Gue sekali tabokan rokok sebungkus. Sekali tabokan rokok sebungkus. Iya. Sekali tabokan 1, 2. Ya. Bego. Biar 3 bungkus, Dol. Oh, kenapa? Injak leher ya. Ledek, baru GP, belum gondang. Atau ngambil ke atas. Lah Bang, ngadu mah kudu pakai akal. Kudu pakai akal. Lah iya. Begitu ngambil ke atas. Betul. Jadi terus. Ayo. Tap, ada pindah. Pindah, pindah. Pindah. Set. Tuh gitu. Tadi dia bilang ke atas. Iya, lu nya bego punya akal, lawannya berantem bebas. Gua ambil nih kayak jarang lu. Biar dia kesurupan. Jelek amat Dol. Jelek bego. Biarin. Biarin. Bisa buat. Gimana? Banyak kita bakal berkeras. Set balik. Nah, lu musuh gua. Saya kumpulin. Kita rutinin aja, kita rutinin aja. Biarin gua yang gue ini. Nanti kalau. Apaan main begitu? Rijo, duduk dulu Rijo. Ya terus. Beresin deh, beresin deh. Kalau jangan mikirin duit sama gua aja. Kalau gitu sama gua. Tenang aja lu, tenang gua dari tuan rumah gua. Kalau duit itu Pak, duit udah duit aja kayak jam 3. Tapi ini awas aduh. Kilometer gua ambay-ambayan. Gimana sih? Gua. Iya, terusin baca, lu duit urusan gua. Lu mau mati aja udah. Masih terus nih. Terus. Ayo. Waduh, ini udah sampai. Satu kemana ya? Juragan gua. Main lemparnya biar belum hari. Woi, abang lebah sini sepi amat. Itu belum. Begini ya. Iya, baca. Mana gua marah. Iya. Ya. Wow, ekstra. Nih gua ambil nih, Dol. Dol. Iya, udah. Mana nih? Mati aja, kali kabar. Kamera nih. Lu jangan lewer sih. Udah loh, bego. Bang Nanang, DP udah diambil berapa, Doli? Belum. Ini acara sumbangan. Lu tahu mana semangat. Ayo. Eh bang, kalau gua masih ada yang lebih jago di atas gua. Mana? Abang gua. Siapa? Lagu kembali dulu sama MC. Oh, PMC. Waduh. Berapa tuh? Oh, daunnya kering itu mah. Gelap dong, tenang orang sono mah lebih banyak. Eh bagaimana bang? Woi, tenang aja. Rombongan udah boleh masuk. Bentar dulu ngecek. Masih ada ini gua. Masih ada ini. Iya, yang satu boleh kalah. Yang ini belum. Oh masih ada lu. Masih ada gua. Eh bang, lu dengerin nih bang. Woi. Kalau mau tahu dalamnya rawa pasti abang tahu kali saya mana. Iya. Alah mau tahu namanya jawara nih, lu lihat gua punya permainan. Ayo gua liatin. Musik bang. Oh jadi ini hari lu yang bakal ngalang-ngalangin. Iya, gua ngalangin. Juragan gua mau masuk ke dalam. Iya, gua halangin. Woi. Maju. Lawan. Ada duit mana? Gila ibu 70. Duit ada di tangan lu Tony. Wah, ketutupan tuh. Hebat lu, gua nggak sangka lu banyak jagonya ya. Masih ada lagi. Bapak mau jatuh kali. Ini sebenarnya duit kok gua serahin sama yang berwajib. Ini yang lempar dari sono. Jatuhnya ke gua soalnya. Tapi ke golongan gua. Itu jatuhnya ke sini. Asal duit aja lu. Ini duit sebenarnya mau gua serahin sama yang berwajib. Oh, yang musola. Bukan. Anak yatim. Bukan. Habis siapa? Bini gua, anak gua. Buset, bang satu. Wajib bini gua. Lu. Oh, nih. Anak. Lu berani nggak lu lawan? Lanang. Eh bang, musik bang. Ini lawan dia, Dol. Iya. Lawan. Musik. Dulu muka gua. Musik dulu. Gua pungutin saweran. Pungutin dulu saweran. Kita bapak pungutin. Tenang. Kita pungutin. Berantem. Ayo lagi pukul. Ayo, lagi. Turunin bang. Ayo pukul. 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 Wes. Anak lu kan ributnya sama gua. Iya. Bagi dua ya. Bagi dua udah. Ketong, udah, biarin. Si Doli kecil-kecil udah jadi main majak tuh anak. Kalau majak jangan bertemu anak. Biarin. Aturan katanya sana jadi dua. Kalau ngomong kagak haji, pertama nambahin. Mana? Bagaimana? Masih ada lagi? Ini bapaknya penasaran. Nih, gua bapaknya. Eh lu kalau berantem jangan curang. Emang apa? Yang tajam-tajam taruh. Lah, udah, golok. Golok udah. Jam tangan udah. Jam tangan udah. Iya. Itu gigi. Buset, ini longgar, bego. Dia emang tajam. Kaki lu tajam. Iya. Kena kegigit lu rabies urusannya. Tunggu anjing. Gak mau mundur juga. Agak. Tuh. Weh, jangan ketawain. Apa lagu apa dong? Ada sabian. Yang gimana dong? Yang gimana dong? Jelek amat dong. Gimana hememnya dong? Lu jangan hem, lu mah nggak bisa mingkem. Tuh. Weh. Oh, ya. Kalah ini. Gua kalah. Gua ini sampah. Gua jago lu kayak maling motor. Awan, Bang. Kalah semua. Bagaimana rombongan gua udah boleh masuk? Bentar dulu masih banyak. Masih ada lagi? Nih. Bye-bye. Oh ya lu kalah. Kalah. Malu-maluin gua aja lu mah. Tambahin dah gocap ya. Doli, katanya lu jago. Apa? Begitu ribut tadi kain gue iket tol. Apa? Lalu kagak diiket. Ayo. Ayo coba iket. Ya. Ya Allah. Ya. Saya ada. Dol. Apa? Coba bantuin Dol. Giginya ini lu, Dol. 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 Itu kayak dia gimana sih? Dol. Kak ini bajunya. Ah, iya ta, buka ta. Oh, iya ta. Baju dulu, dulu. Ta buka ta. Penasaran lawan lu. Iya tuh dah. Udah terusin, Bang. Namanya hobi ya. Gua jember amat ini. Tuh gitu dong. Bang. Mana lagi jagonya, Bang? Lah ada gua. Lu ada lu. Ada gua. Eh, jago gua. Ayo Bang, hadapin. Tadi keluarga lu dari mana? Dari Cogrek. Dari Cogrek. Kadang-kadang kalau gue pengen malu-maluin, gue takut dipegat. Mau apa lu? Cogrek. Bocah cogrek nih. Ya, gue pengen ngomongin. Ya. GP. Fotoin gua lagi. Hei, ngapa? Kasih majikan gua masuk duduk di Pertamina. Eh, buset. Lu kira gua juragan lu Vespa. Ro lupa. Ngomong udah ngotot. Pertamina udah digusur. Iya. Oh, duduk di persalinan. Salinan. Ke rumah sakit wasana wasani dah tuh. Wah, salah. Pokoknya di angkringan. Ya. Au, au. Oh, jadi juragan lu pengen masak? Masuk. PAD ke dalam. Emang juragan gua Kiko. Eh lu kagak pantas pada PA yang pantas masih jaker doang ya. Enggak ada udah ininya terapan. Bener. Tetap gua bertahan. Tetap bertahan. Tetap Beracak jadi hancur dari mutar. Udah pas. Bus. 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 Awas. Ngapain? Pas. Boleh ini gua mukul lagi kosongin. Mukul gua bilang nih, gua mau mukul begitu, Torek. Mukul gua bilang sama SMS. Tengah. Tahu. Ada nih. Kalau gua ngomong jangan. Enggak ngomong gua gebungin. Puasa. Puasa. Ya, puasa. Ikut stop, gasap. Tahu nggak? Iya, kenapa gua ngasih doling musahan? Ngomong tolol. Sampai nggak kuat gua perut gua. Ngomong jangan. Ngomong. Boleh. Iya. Munar. Apa modal? Mak saya mundur. Siapa mundur? Lu. Lebih baik lu yang mundur. Gua pantatan gua. Pantat. Pantangan. Dia emang kagak bener bahasa, kagak jangan dibantuan. Tolol, Apa kata lo? Tuh, kayak tadi gua bilang. Patangan patatan lu bilang. Kalau main di Cikokol, di Cimokol ya anak. Lagi dibahas. Mundur bang ini hari. Tetap gua tahanan. Tahanan. Emang lu maling. Ayo, Cara lu bener. Gua, lu kenalin gua si Ramdhani. Wah, si Ramdhani. Ramdhani. Ada apa? Kenalin nama gua. Si Bonan. Kata lu si Jaka. Si Bonan kalau malam bobotnya sambil nenen. Ramdhani. Ada apa? Tukang keromong kayu uliran. Iya. Orang kena dia ada seperti. Terus, lu kalau ngomong punya pikiran, ntar gua bikin kacau mati lu. Waduh. Kode kucing. Bang, lu kenalin gua berguru di tanggal 1 diganti harinya hari Sabtu. Ngomong depan gua jangan geratak lutut, ntar gua kena pala lu di bobot bisa mati gua. Apa lah ini? Ya, kucing. Itu lagi jakar itu. Kucing. Ramdhani. Ada apa? Tukang keromong. Gampang kayak Lu dari tahun 2001 tukang keromong melulu. Anti keramang komong. Ramdhani. Iya. Tangan kiri pegang cerita, tangan kanan pegang tikulan. Terus? Nih Kinari jangan banyak cerita. Buktiin siapa yang bakal kamera pukul. Ada apa lu berhentiin? Lu main golok. Main golok. Golok. Lu takut lu mundur. Bang. Ada apa? Ramdhani, yang namanya main golok pasti nggak ada asras-asras. Apaan sih? Apa bikin? Rasa. Selasa. Aku pegang ngajak dia lu. Itu temen lu ngomong dulu. Itu temen lu, itu temen gua. Kenapa lu nabokin temen gua? Maka satu kejang ngajak dia. Ribet. Ngomong kagak menjes. Aduh, ayo. Ini pelocok kata dia kelocok. Ini bahas lagi aja. Kokon, Ini anak. Lidahnya dikeruk nih anak harusnya. Ayo, mundur bang. Weh. Gak mau mundur juga. Kita belum bertegar. Weh, jauh. Lu. Udah mungkin lu. Aku tegar. Banyak makan es. Nek, kau nek. Pengantin katanya ya. Weh. 65 bisa bunuh dia loh. Ini tadi yang ngasih pakai baju Batak. Lu jadi ikut-ikutan ke sini. Ambil apa? DPA golok lu di sini tuh. Ngomong kok seribu kita. Aku nyariin golok mau di sini tolol. Mulutnya lengket nih. Ayo, Bang kau nih ini hari sanggup nggak ngeliat darah? Wow. Sanggup nggak ngeliat darah? Sanggup. Saya emang kesanggup. Kawan lah. Kesanggup gua mah. Iya, mau batin lu. Cekernya jual ke Tubi. Darah dia mah hitam jangan. Kira jual temu sebelah. Soalnya ini hari main gak ada BPJS ya. Wah, nggak ada BPJS. Siapa mau? Lagi mau dulu nih. Iya. Ya udah nikah. Ya. Awas ya, kayaknya lu mau jual ke situ, Bi. Aji bodoh. Aji bodoh. Bangannya jangan kurang lah. Kaki gue diangkat. Gua malu, ayo malu. Gua malu. Bagaimana bang? Masih ada lagi? Good. Oh, dia belum berantem ya? Mana yang mana? Ini. Saya punya belum main. Lumayan lo. Lu ini hari mau makan gaji buta. Tapi belum berantem ya. Berantem sama siapa? Oh, sama si Jakar. Siapa sama Dadang? Ayo bang, ada putar. Dia udah berantem tolil. Enggak, gua tahu. Hadepin, ayo. Woi. Bendang-bendang. Agak, Pak. Kali pakai baju batuk udah ngerogoh. Merogoh duit. Au. Biarin, begini, Bang. Nih juragan, kita menangin apa kalah? Lah, ah, nyau. Bang Abdur lagi seriusnya. Menangin lah. Menangin. Menangin kagak masuk. Lah kalau menang kagak masuk berarti. Rumah gua udah sono. Gua ikut ya. Itu tujuannya, udah tahu kan? Itu Lu komen paling sibuk kayak maling ayam. Oh ceritanya begitu. Itu apa itu? Kenapa? Lot, bau amat ini mulut. Bau apa nih? Mulut pakai botol lotok. Lu habis makan roti. Oke. Makan roti. Oh, makan roti. Roti. Eh, udah jangan pada bercanda, gimana nih majikan gua? Waduh, kan begini Bang. Ya. Angga bareng tangga. Ayo Bangga, beribu Bangga mati begini aja cari. Oh, jadi rombongan besan udah boleh masuk. Udah boleh masuk Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nih kita lengket. Ya, gandeng. Ya, tengah. Kuat, tengah, kuat.